ហោរាសាសម្រាប់ឆ្នាំទៀងដល់ពីប្រចាំថ្ងៃប្រហោះទី 6 ខែមេសាឆ្នាំ 2021នេះឆ្នាំជួតរិស័យសុចរនៅក្នុងថ្ងៃនេះលោកអ្នកធ្វើអ្វីក៏ដោយតោងតែងប្រយ័ត្នប្រយែងនិងមានការគិតគូរឲ្យគ្រប់ជ្រុងជ្រោយទើបគ្មានបញ្ហាចោលឡើងការប្រកបការងារលោកអ្នកអាចទទួលការគៀបសង្កត់ផ្លូវចិត្តច្រើនដូចនេះ បើទោះបីធ្វើអ្វីក៏ដោយតែងមានបញ្ហាតាមយយីជានិច្ចសម្រាប់អ្នកប្រកបរបររកស៊ីជួញដូរនៅក្នុងថ្ងៃនេះមានការចម្រើនលូតលាស់សន្សំទៅមុខប៉ុន្តែបញ្ហាចំនួនក៏មានច្រើនដែរគប្បីមានការអត់ធ្មត់ធ្វើមិនដឹងមិនលឺខ្លះទើបប្រសើររីឯបញ្ហាសេចក្តីស្នេហាប្រស្រីមានការប្រឆាំងនិងបង្កបញ្ហាចំពោះគ្នាច្រើនលេខលើករាសីគឺ 18 ឆ្នាំឆ្លូវរាសីសុចរនៅក្នុងថ្ងៃនេះដោយសារដួងរាសីសុចរម្លោះហើយឲ្យប្រជាប្រជែងការបាត់បង់ប្រាក់កាក់ឬការទទួលរងដោយប្រការណាមួយសម្រាប់នៅក្នុងអំឡុងពេលនេះដែរបើមានក្រុមមនុស្សភេទផ្ទុយគ្នាមកចងជាសម្ព័ន្ធមិត្តគប្បីមានការពិនិត្យពិច័យឲ្យមិនត្រូវទុកចិត្តគេពេកដែរ នាំជួបផលលំបាកនៅពេលក្រោយវិញសម្រាប់អ្នកប្រកបរបររកស៊ីជួញដូរលៀបហេងតូចធំច្រើនបើហួសហើយចាប់ពុំសូវជាប់ហើយទាល់តែខិតខំខ្លាំងទើបប្រាក់ចំណូលអាចចូលមកគ្រាន់ធូរដោយគេដោយឯងរីឯបញ្ហាសេចក្តីស្នេហាប្រស្រីមានតែការនៅណៃព្រោះតែការមិនសូវទុកចិត្តគ្នាលេខលើករាសីគឺលេខ 73 ឆ្នាំខាលរាសីខ្ពស់ត្រដែត នៅក្នុងថ្ងៃនេះផ្ដល់ផលល្អសម្រាប់ទំនាក់ទំនងការងារនិងប្រាក់កាក់សម្រាប់ការប្រកបរបររកស៊ីជួញដូរមិនថាទីចិត្តទីឆ្ងាយតែងហុចផ្លែផ្កានិងប្រមូលផលចំណេញចូលត្រឡប់មកផ្ទះវិញគួរជាទីកក់ក្ដៅការរស់នៅជួបភាពសុខដុមដោយសុខមួយដងការរស់នៅបើចង់ពឹងពាក់នរណាម្នាក់តែងសម្រេចជោគជ័យផងដែររីឯសម្ព័ន្ធភាពស្នេហាប្រស្រីពុំទាន់មានគូគប់ពេលនេះ គឺជាពេលវេលាល្អក្នុងការស្វែងរកផងដែរលេខលើករាសីកាន់តែខ្ពស់ត្រដែតគឺលេខ 16 ឆ្នាំថោះរាសីខ្ពស់ត្រដែតនៅក្នុងថ្ងៃនេះលោកអ្នកអាចទទួលបានដំណឹងល្អអ្វីចូលមកគ្រាន់មានក្តីសង្ឃឹមឡើងវិញនិងធ្វើអ្វីក៏តែងហុចជាលទ្ធផលគ្រាន់ជាទីពេញចិត្តផងដែរអ្នកប្រកបរបររកស៊ីជួញដូរទីចិត្តទីឆ្ងាយមានភាពកក់ក្ដៅល្អហើយបើចង់ជួយផ្លូវឆ្ងាយទៀតសោតក៏ផ្ដល់ផលផ្លែផ្កាប្រពៃណី ហើយបើចង់ជួញផ្លូវឆ្ងាយទៀតសោតក៏ផ្ដល់ផលផ្លែផ្កាប្រពៃណីដែរការធ្វើដំណើរឆ្ងាយជិតជួបភាពសុខដុមនិងមានតែក្រុមមនុស្សស្វាគមន៍រាក់ទាក់ជានិច្ចរីឯបញ្ហាសេចក្តីស្នេហាកំឡោះក្រមុំមានភាពផ្អែមល្ហែមនិងបើលោកអ្នកមិនទាន់មានគូគប់គឺជាឱកាសល្អក្នុងការស្វែងរកហើយឆ្នាំរោងរាសីសុចរនៅក្នុងថ្ងៃនេះឧបទ្រពមិនល្អបានយាយីលើដំណើរជីវិតរបស់លោកអ្នក ដូច្នេះហើយនាំធ្វើឲ្យការដំណើរផ្លូវឆ្ងាយជិតជួបបញ្ហាប្រទាំងប្រទឹះនិងរឿងរ៉ាវរត់ចូលច្រើនក៏បីប្រចាត់ប្រចែងក្រៅពីនេះបើមានកិច្ចការងារអ្វីសំខាន់ហើយចង់ទៅពឹងនរណាម្នាក់តែងពុំសូវសម្រេចដោយគាប់បំណងទេហើយគេមានតែស្ដីបន្ទោសបន្ថែមទៀតអ្នកប្រកបរបររកស៊ីជួញដូរវិញ ការជួញទីចិត្តទីឆ្ងាយចូលប្រជាតិការជំនួសវិវាទណាមួយជាមួយមនុស្សនៅក្បែរខ្លួនដែលនាំជាអតិពលអាក្រក់នៅពេលក្រោយរីឯបញ្ហាស្នេហាប្រុសស្រីដែលមិនទាន់មានគូគប់កុំខើញភ្លាមស្រឡាញ់ផ្លែតប្រយ័ត្នជួបរឿងកម្មក្រាស់នៅពេលក្រោយហើយមកដេកឈឺចិត្តលេខលើករាសីគឺលេខ 96 ឆ្នាំអាសាញ់ រាសីល្អជាមធ្យមនៅក្នុងថ្ងៃនេះដួងរាសីល្អជាមធ្យមដូចនេះបើលោកអ្នកចង់ប្រកបការងារតូចធំតែងសម្រេចជោគជ័យផងដែរលេខលើករាសីគឺលេខ 9អ្នកប្រកបរបររកស៊ីជួញដូរការទិញចំណូលការលក់ចេញលក់ចូលមានភាពក្រាន់រស់រវើកគួរសមហើយបើចង់រកស៊ីចូលហ៊ុនជាមួយអ្នកដទៃក៏មានភាពល្អប្រសើរដែរ តែត្រូវត្រួតពិនិត្យសមាសភាពឲ្យបានត្រឹមត្រូវប្រយ័ត្នត្រូវចាញ់បោកគេការធ្វើដំណើរទីចិត្តទីឆ្ងាយមានក្រុមមនុស្សចាំជួយយកអាសានិងជ្រោមជ្រែងជានិច្ចរីឯបញ្ហាសេចក្តីស្នេហាប្រស្រីកំពុងស្រស់ស្រាយនិងផ្អែមល្អឆ្នាំមមីរាសីខ្ពស់ត្រដែតនៅក្នុងថ្ងៃនេះបើលោកអ្នកមាន
ca bom ping kịch ca nghĩa với nu khởi tha miền ca chấm ran đốt loa hỏi thừa tràn từ tựa bàn phò tràn tiệt phong cái pin này lúc nè ai từ tựa đầm năng là o với muối thèm tiết sầm rạp nè bạc co bạc bò độc xì chuyển đố bảo lúc nè trong pháp đầu một khổ bò thứ bảy rứ trong pháp đi cần lại độ đầu cứ chỉ ở ca là o bạc bảy pru miền phiệp cả cóp còn bà cả thứ đầm nà chừng ngày chết chưa phiệp sọc đông đôi sóc mười đòn rí e sầm pon a phiệp sanai hà cầm lọc cầm móng miền ca chưa lươn từ mộc hỏi bà miền ca châu đây đần đắng tài sóc đôi bạc cóp lệ lược để xây can tài pru cứ mười rồi học sắp làm bầy chenam bà mẹ để xây sọt chọ nia bề nì lúc nè thứ ở vậy có đai mình trời chưa chưa mình cất mốc cất cài bàn tế ba bổm nu nâng chiếc atipol akra na môi nom bị ba tụt tôl bổm khàn sầm rạp nẹp bọc co bọc bò đọc xì chuẩn đố trâu tròn chạm thà mình trâu mẹ nghe mình nụ lao ý bị xe nẹ miên mốc co đọc bò đôi khăn ỉa ba bổm nu tê nâng chiếc atipol akra nơ bề cài bình cả thứ đầm nà chẳng ngày chết chụp hiếp rừng ra dì dì tràn bằng tích tại bà lúc nẹ miên cả prong bọc chất bành hạ akra cô mình chô cả đài rí ai bánh hà sẽ đây sẽ hạ bảo sử dụng trở khuyết bì kinh nghiệm là hỏi rộp bê về lìa bẩm bình cả nghĩa tớp chìa ca bảo bây bẩm phật chứ nằm bộ rí xây lọ chì mặt chôm nơi khăn ông thức ngày này ở vây đài mình lọ nâng bài bùa một cô bảo xà vinh chì bẩn đà tại giang na bánh hà bạc cả lúc nè tông tay bảo chát bảo chạy bẩn tích bì bù thá nghĩa tớ tù rộng cả khát bóng chân nơi khôn ông tia sầm bay sạt tre châu project con tội tội rưu mình nuôi cha cà rốt chùm ngư nà mui biệt biên gì gì hỏi bị xe hỏi project bành ha chùm nay chùm nóc tại mặt đón chùm pu nè proco pro bò đọc xì chuyển đô cổ đôi chân này đè cả trong bò tôn từ lửa với mũi từ mở mốc mở cày pro play ca từ tụ bàn một vinh miền phiệp dập chân nè ri ai bành ha xịt đây xin này ha cổng lock cầm móng miền ca project khnì tràn đội ní hỏi project miền chùm lúa vị việt chín năm rồi cả rì xây sạt chỗ nơi không thể ngày ní đổi xa đường rì xây đam mà cho lúc nè bà miền ca prokop ca nghe chùa pho lủng bà chân bị xe miền rừng ra rồi cam rồi cô để ai ca chỉ rương chỉ ra rồi hốt miền ca chú lúc rồi cài cả rút nở không rồi vùng cửa xá miền rương ra bật tiền bật từ chân bật tịch đôi nè tôi tại che ớt mốt mình mốt mình co khá tớp khá miên rừng rào cả lãng tờ ruột xâm rạp nè bà cô bà bò đọc xì chuẩn đầu bình miên cả sọt xoay khá nông ca rốc chùm nâu ai ca chuẩn tì chật tì chung ngay tiệt sao chùa pho lũng bạc hỏi bị xe nè chuẩn chung ngay ai bà chát chụp cua chanh bảo kể bì bùa miên cơ rô mần nô dì chì chán rì ai sẽ kết đây xe hà bà xây miên ca rô cam chất hỏi bà miên ca bà can chất khlăng tàn ca miên chùm lua chùm phù khí ni ất chúc cho nụ lại chân rì xây sọt cho lấy lợi rì xây cứ lấy bạm buồn nơi ông lòng bề ní lúc nè cả chân em cho khởi tha miền rừng ra chỗ chân thưa ở chụp nơi bánh hạt đỏ xe rai đừng chư các ba vừa một chân phòng chấm nay nè bỏ có ca nghe rì chì ca rư khổng hôn ai chốn trời rẻ xa phiếp ngập ngạt hai dọc phiếp khăn tay đã luôn tớ bỏ bây bỏng phọt nè bỏ có bỏ bò đọc xì chuyển đồ lúc nè trời che chài viê bạ cạ bất tập biệt khá công chạc chế đại thống bố miên bà tốc nông bằng vách gái ai chui đọt tố nờ kia lũng bá nít ngay càng mộc rì ai bánh hà sạch đây sẽ này hạ bà sợi miên ca bài bố bà đồ bà bố chuồn bà em hàm chuồn bẹp mộng chạc đạc nì chân em cổ rì xây là o chi mặt chồm nờ khăn ông thằng ngày nì đồng nào chỉ vớt ra bà lũng nẹ miên phía bà luôn là o chi sần xâm tại giang na bánh hà rồi cam chất tài mốc dì dì chán phòng đài đội ní trời chết vừa mình đăng mình lưu trong phố rương ra khá lát tớp bỏ xa tiền bỏ ra sạch trầy đồng nào chạy chanh cả đài bà tia miên bánh hà khá lọ dì dì bằng tịch vì bố mình nữ nữ chùm vinh luôn chăm tài chắp cầm hó nâng bóng co chùm lúc bằng nọ nè bỏ co bỏ bỏ đọc xì chuyển đô tờ rời bóng bỏ chết khá rô mình nữ xâm đầy bà em hém bố nghe thật lẽ khá nông ụ bài co kể na bánh hà sân ai hà cầm lọc cầm mống rư mê mai bùa mai cả đây bùm trơ bà đọc bà đoàn đòi xâm đầy bà đọc ca đạc nề lòi project cao chùm lưu vị viết chiên đò ca bà sẵn khẳng khẳng